Ipapasta ti agsalan, danggayan ta panagsala dagiti anak ta. Kararagsakan aldaw anay sangsangayan, dua a puso indan agmaymaysan. Abalayan, abalayan, di kanto kad maumuma, mangbagbaga kadagiti anak ta, agpaay naranyag amasakbayan da. Dagiti anak ta isu dati namnama, naragsaken natal na nabungbunga a pamilya. Kan abalayan, ipapasta ti agsalan, danggayan ta panagsala dagiti anak ta. Kararagsakan aldaw anay sangsangayan, a puso indan agmaymaysan. Abalayan, abalayan, di kanto kad mauma, mangbagbaga kadagiti anak ta, agpaay naranyag amasakbayan da. Dagiti anak ta isu dati namnama, naragsaken natal na nabungbunga a pamilya. Dagiti anak ta isu dati namnama, naragsaken natal na nabumbunga a pamilya. Abalayan, abalayan,